Indlu yobukhosi bakwa Bhaca isiqinisekisile ukukhothama kwenkosi uThandisizwe Diko okhothamele esibhedlela sase Monti emva kokuhlatshwa ukugula isikhathi esifishane. Estatimendeni esikhishwe ubukhosi amalungiselelo omngcwabo azomenyezelwa uma esephothuliwe. Inkosi uDiko ingusomabhizinisi wayo kanti iganwe okhulumela umengameli ukhusela Diko. uDiko njengamanje usekhefini emva kwezinsolo zenkohlakalo ehlobene nempahla yokuhlonyuliswa komyeni wakhe ngethenda lama PPEs nguhulumeni waseGauteng. Umndeni ulindeleke ukuthi ukhiphe istatimende namhlanje. Umengameli wecontrolesa inkosi uMwelo Mongonyana ithi yena nenkosi uDiko bebe nezinhlelo zokuthuthukisa umphakathi buqemeke engeqiwantwala ubukhosi bendabuko. We did discuss about the going-ons in the country, particularly in the governing party recently, me and him, and we were actually planning to see what can we do as traditional leaders to save the situation that is going on. And really, we are devastated to be left by a man who was selfless in that respect, because he did not only see his own, but he wanted also to see the common good of everyone in the country. I think this is what traditional leaders and all leaders should emulate. Isaqhubeka nokungena imilayezo yenduduzo kulandela ukukhothama kwenkosi yesizwe samaBhaca uThandisizwe Diko. Isizwe samaBhaca kunye nendlu yenkosi yalapha eMpuma Koloni zilahlekelwe namhlanje emveni kokuba kuvakala indaba zokusweleka kokatata uThandisizwe Diko oye wasweleka ngalensasa emva kwengulo emfutshane phaya eMonti. Kodwa ke ukufumana ilizwi elisuka apha kwindlu yenkosi ndinaye usihlalo wendlu yenkosi apha uthathelwa ngamavuso nozawusithela gqabagqaba nje ngokufutshane ngobomi bukatata uDiko. Ngatata kuyaqonda noba nilahlekelwe kakhulu nisisizwe indlu yenkosi apha eMpuma Koloni. Sivuka kusasa nje sasazi sizothuzwa zendaba sokushiywa kugxa wethu unkosi uDiko inkosi yamaBhaca. Sivakalisa uvelwano amazovelwano kusapho nakusizwe samaBhaca kokuphela. Sisithi kubo bangamsoli uThixo ngokuthatha kwakhe inkosi yabo. uThixo ubuye abakhumbule abonwabise abancimise kwananjalo. Ungasela gqabagqaba nje ngegalelo lakhe ethe walidlala kwindaba yophuhliso. Unkosi uDiko yenye yenkosi ezinemibono ebezinamaphupha ophuhlisa isizwe sakwaBhaca, ngakumbi kwezenkcubeko nakweze community development. Indeed amaBhaca alahlekelwe nathi sobukhosi ngokunjalo, kodwa ke asisolindo ngoba kwakhona icebo labuye livele asikhumbule usonini nanini. Ndiyaqonda noko kusekutsha ke kodwa ke mhlawumbi ngasithela gqabagqaba mhlawumbi ngezicwangciso ezikhoyo njengoba engumntu wasebukhosini othe wasweleka mhlawumbi intoni ezathi zenziwe kweleni icala. Usapho lakwaBhaca okwaDiko liyadibana ngoLwesithathu emveni koko sizawuva ke ngalo umkhombandlela ubheka phambili ubana kungcwatywa nini ungcwatywa phi na. Inkosi kakhulu tata, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Lowo kwabe ngusihlalo wendlu yenkosi apha eMpuma Koloni utata uLangamavuso egqithisa umyalezo wakhe wovelwano emveni kokuba ke bethe bashiywa isizwe sakwaBhaca ngukumkani ngenkosi yakhona utata uThandisizwe Diko. Masibulisele izintambo kuwe estudio.